harika bir yerdeyiz. Çok güzel bir sahil, bir kumsaldayız. Ve yürümeye devam ediyoruz. Rehberimiz bizi çok güzel yerlerine götüreceğini söyledi. Bugün köye döneceğiz, köyde kalacağız. Şimdi ormana girip yürümeye devam edeceğiz. Ormana girdik arkadaşlar. Ormandayız şu anda. Orman içerisinden devam edeceğiz ve çok keskin bir yol var ormanda. Vodo ağaçları temizliyor çünkü geçemiyoruz. Ben ön tarafa geçeceğim, oradan devam edeceğim. 2 saat veya 2,5 saat süreceğini söyledi Vodo. Şunu söylemem gerekiyor ki belki de bir daha bu kadar güzel bir ormana girmeyeceğim. O kadar güzel ki. Lost dizisini de biliyor musunuz bilmiyorum. Ama ormanın sahile çıkış kısımları falan gerçekten çok benziyordu. Lost dizisinin çekildiği orman, işte sahil, kumsal. Yürüyüş devam ediyor. Saat 10 dakika oldu biz ormana gireli ve hala yürüyoruz. Çok terledik. Çok nemli bir hava var ormanda çünkü. O da önde. Hemen arkasında ben varım. Benim arkamda da Daniel var. Daniel bu sefer yine arkaya düştü. Dünya turumuzun ilk ülkesi Endonezya'da bir ormanda yürüyoruz. Eğer siz de dünya turunu benimle beraber yapmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum kısmından sormak istediğiniz, önermek istediğiniz veya yorumunuz varsa hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Her türlü yorumu açığım. Sorularınıza mutlaka cevap vereceğim. Bütün yorumları mutlaka okuyacağım. Bekliyorum. Çok bakir bir orman. Kimsenin girip çıktığını zannetmiyorum. Belki birkaç kez giren çıkan olmuştur ama öyle çok kullanılan bir yer değil. Ve çok da güzel bir kokusu var ormanın. Ben daha önce hiç böyle bu tarz bir ormanda yürümedim. Şu an bir yokuş çıkıyoruz ama bir tepeye çıkacağımızı söylemişti bize rehberimiz Vodo. Şu anda yol açıyor. Yol çok kapalı. Onun yol açmasını bekliyorum. Arkamda da hemen değerli arkadaşım, çok kıymetli Daniel var. Daniel'i bekliyoruz. Daniel, are you okay? Come on, what are you doing? Ve o geliyor. Daniel, yes. Yeah. Is okay? Break? Wow. Oh. What the? What's this? Big bird. Big bird, yes. Büyük kuş. Peacock. Peacock. Oh, peacock. Yeah. Can we take a little break? Dalga ayağımı sıkacaktı ama izin vermedim. Deniz boncukları var ya, onlar yürüyor. Yani canlısı var burada, bakın. Bakın. Bu da az önce yürüyordu ama durdu. Bak o bir tane yürüyor. Deniz boncuğu, bildiğimiz deniz boncuğu, evet. Ve hemen saklanıyor. Bir dakika, seni göreceğiz. Gel bakalım buraya, canlı şey. Gel bakalım. Bu canlı. Bu canlı. Bak bu da canlı. Bunu buraya bırakıyorum ve izleyeceğiz. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Bunlar canlı. Ben daha önce hiç görmemiştim bunun canlısını. Daniel, did you see before? It is living now. Really? Bakıyoruz yine. Canlanacak biraz sonra. Yürüyecek. Bıraktım oraya. Evet. Burası onların evi. Ve bizim insanlar olarak hiçbir canlıya kesinlikle zarar vermememiz gerekiyor. Bakın. Nasıl gidiyorlar. Evet. Ama beni hissettikleri anda hemen geri kapanıyorlar ve gitmiyorlar. Deniz boncuklarının canlı halini ilk defa görüyorum. Oo, bakın şurada çok fazla var.
Bakın bakın bakın. Ama büyüyor yani. O üzerindeki boncuklar da büyüyor. Zamanla herhalde bunlar yavru biraz. Ve kayalıklarda yaşıyorlar. Kayanın üzerinde belki abartmıyorum 5-6 bin tane vardır rahat bir şekilde. Çok güzel bir sahildeyiz yine. Rehberimizin bahsettiği o küçük dağ demişti. Bir küçük dağa çıkacağız demişti. Oraya çıkıyoruz. O da şu an yolu temizliyor. Kapalı çünkü bayağı bir. Aşağıya düşmek istemem. Aşağısı böyle çünkü. Yolu açıyor. Ve biz gidiyoruz. Tırmanıyoruz şu anda. Bizim rehberin küçük dediği dağ. Hatta böyle ipler falan var. Bazı yerlerde iplerden tutarak çıkıyoruz. Sanırım geldik. En azından öyle umuyorum. Geldik. Okay, Daniel is coming. Slowly, yes, so slowly. Daniel! Bambuların tohumu var mı diye sormuştum da. Şimdi bir bambu ağacının yanındayız. Şöyle göründüğü gibi bambu bu. Dikenler var ama tohumlar yok dedi. Evet, geldi. Beyefendi geldi. Güya arkada gelirken bir tane büyük maymun görmüş. İnandırıcı değil. Okey. Ormanın en zor kısmı burası herhalde. Çünkü yol çok kapalı ve eğilerek geçmek zorunda kalıyoruz. Yine bir sahile çıktık. Çok büyük kayalar falan da var burada böyle. Rehberimizin söylediğine göre görünen yerler denizin ilerisi tarafları. Siz görmüyor olabilirsiniz ama çok böyle puslu da olsa görüyorum ben. Burası Hindistan'a gidiyor. Yani Hindistan'a gitmek istiyorsan buradan gidebilirsin dedi. Devam ediyoruz. Biraz dinleneceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, bir palmiye türünün ağacının yanında dinleniyoruz. Rehberimize ben şu soruyu sordum. Birimize bir şey olsaydı, yani Allah korusun işte adada o kamp kurduğumuz yerde birimizi bir şey soksaydı, yılan ne bileyim başka bir tür hayvan ısırsaydı ne olurdu? Geçten söylüyorum, burada kesinlikle telefon çekmiyordu. Çekmiyor, hala çekmiyor telefon. Onun dışında adada kimse yaşamıyor. Sadece tekne bizi bıraktı ve gitti. Biz şimdi yürüyeceğiz ve teknenin olduğu yöne doğru yürüyoruz. Tekne bizi alacak. Rehber şunu söyledi, hiç sevmediğim bir soru ama cevaplayayım dedi. Kesinlikle hiçbir şey yapamayız dedi. Şu an burada birimize bir şey olsa, bir yılan soksa veya farklı bir şey olsa, kalbi dursa, ölse birisi dedi. Birimizden birisi yani. Beklemek zorundayız, yarını beklemek zorundayız dedi. Yarını bekleyeceğiz. Yarını bekleyeceğiz ve tekne bizi alacağı yere gelecek. Bizi alacağı yerde eğer biz yoksak tekne kamp kurduğumuz yere gelecek. Bunu tekneyle görüşmüş. Yani bunu biz konuştuk dedi tekne kaptanla dedi. Eğer bizi yarın orada bulamazsan geldiğinde 1 saat bekleyeceksin ve bizim kamp kurduğumuz yere geleceksin dedi. Artık orada bize ulaşmış olacak. Dedim ormanın içinde böyle bir şey gelişse ne olurdu? O zaman dedi ben dedi kamp kurduğumuz yere geri gideceğim dedi. Siz ormanda bekleyeceksiniz dedi. Ben dedi tekneyi alacağım. Bizim olduğumuz en yakın sahile, kumsala işte geleceğim. Ve oradan tekneyle dedi gideceğiz dedi. Ama şu ana kadar çok şükür hiçbirimize bir şey olmadı. İnşallah bu saatten sonra da olmaz. I'm coming. Daniel bir şey gördü de. I know this one, yes. You know? Yeah. Şu hani küstüm çiçeği gibi bir şey var ya. Ona dokunduğun zaman kapatır ya. Daniel ilk defa gördü hayatında. Shy grass. Yes. Very shy. Bir ev gördük. Adanın içerisinde çok eskiden kullanılmış ve terk edilmiş bir ev. İçerisinden ağaçlar falan çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi evin içinde geziyoruz. Ağaç çıkmış. Palmiye türleri var evin içinde. Sahile çok yakın ama çok eskiden kullanılmış. Bu adada yaşamışlar. Çok eski ama. Rehberimiz burada belki bir 200 yıl dedi. En az dedi. 200 yıl önce yaşanmış olabilir dedi. Daniel de evi inceliyor. Ev arkamda. Ormandan çıktık. Çok güzel bir koya geldik. Ve rehberimiz burada video fotoğraf çekebilirsiniz dedi. O bir tane sanırım deniz feneri tarzında bir direk üzerinde işte şeyler var.
Az önce göstermiş olduğum o anten gibi bir şey vardı ya, demirden direkt. Onun olduğu yerdeyiz ve orada 2 tane, 3 tane ev var ama kimse yaşamıyor. Kimsenin kaldığı bir ev değil. Kimse kullanmıyor. Daniel'in bir fikri vardı. Onun tepesine çıkalım dedi. Direğin. Ve oradan denizi izleyelim. Denize bakalım, fotoğraf falan çekeriz dedi. Ama rehberimiz izin vermedi. Burada bir su deposu var sanırım. What? Do you want to go? Really? Not up. Just we go here. Second floor maybe, huh? Yeah, but cannot go. But maybe just there. Okay. Yes. Evet. Daniel gidiyor. Evet, bir yer keşfediyoruz şu anda. Çok güzel. Altındayız. 30 metreden aşağı değil. Çıkılabilir aslında ama bir sakatlık çıkar diye korkuyorum. Daniel deniyor. He? Tehlikeliymiş. Maybe. Maybe. He get angry. Belki diyor rehber. Bence çıkmak çok doğru değil çünkü çok bir merdiven de yok aslında ama evet deniyor. Gidiyor. Durdu. Do you want to go? Go go go. Ben de çıkmak istiyorum ya. Birinci katın tepesine çıktık. Ama daha fazla gitmek istemiyoruz. Çok güvenli değil çünkü. Yani tutunabileceğimiz bazı yerlerinde bir şey yok. O yüzden geri ineceğiz direkten. Evet. Direkt daha çıkıyor. Toplamda 5-6 kat herhalde. Biz ikinci katındayız şu anda. Ama geri ineceğiz. Ben indim. Daniel de iniyor şimdi. Daniel, be careful. Okay. Sanırım burası deniz feneri. Yani deniz fenerini metal bir direkten yapmışlar. Buradaki evler de buranın bakımıyla ilgilenen insanların evleriymiş. Ama şu anda evde kimse yaşamıyor, o kesin. Hatta ben şimdi aşağı ineceğim. Evlere bir bakacağım, yaşayan yok da kapı falan açık mı, içeri girebilir miyim bilmiyorum. Kapılarda kilit var, içeriye giremiyoruz. Evet, kimse yaşamıyor içeride. Bir şey mi araştırıyorlar? Burası bir araştırma yeri mi acaba? Olabilir de. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Çok enteresan bir şey gördüm. İlk defa gördüm hayatımda. Karınca yuvası ama yerde değil, ağaçta. Onu göstermek istiyorum. Artık kaç milyon karıncanın yuvasıysa bilmiyorum ama gördüğünüz gibi ağacın üzerinde bir karınca yuvası var. Ormanda yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor ama hızlı değiliz. Çünkü yine Daniel dürbünle bir şeye bakıyor ama neye bakıyor bilmiyorum. Şimdi ben size burada bir şey göstereceğim. Bir ağaç içinden geçeceğiz. Evet, bir ağacın içinden geçeceğiz. Geçiyoruz ve ağacı şu anda ağacın içinden geçtik. Yani yol ağacın içinden geçiyor daha doğrusu. Arkamda görmüş olduğunuz ağaç. Evet. Ağacın içinden geçtik. Mükemmel bir orman. Bayıldım bu ormana, bayıldım. Çok güzel. Eğer siz de bu tarz turlar yapmak istiyorsanız, oradan bir şey geçti. Hey. Oradan tavuk gibi bir şey geçti ama bilmiyorum nedir. Eğer siz de bu tarz geziler yapmak istiyorsanız, bu ormanda siz de yürümek istiyorsanız bana yorumlardan yazın. Yorum yapma bölümünden yazabilirsiniz. Ben size yardımcı olabilirim. Buraya sizi yönlendirebilirim, gönderebilirim Türkiye'den. Buradaki insanların hepsinin telefon numarasını alıyorum. Rehberin, kaldığımız köyün falan. Onlara sizi yönlendirebilirim. Onlarla sizi görüştürebilirim. Siz de onlarla gelip buraları gezebilirsiniz. Fiyat konusunda falan her şeyi sorabilirsiniz. Hepsini söyleyebilirim. Çok pahalı değil, emin olun. Daniel ağacın içinden geçecek şimdi. Daniel geliyor. Come on. I saw Mushang. Yeah. I saw Mushang. Ha. Mushang, yes. Really? Ağaçta o işte Mushang diye bir hayvan var, onu görmüş. Ondan bahsetti. Devam ediyoruz. Ben de az önce tavuğa benzer bir şey gördüm ama ne olduğunu bilmiyorum.
Daniel'i hep bekledik yolda, hep bekledik. Hala da bekliyoruz. Gelin bakalım. Ah GoPro'm ah. GoPro'm olsaydı şimdi size daha güzel görüntüler aktarabilirdim ama ne yapalım? Olsun. Sağlık olsun. Telefonda iş görüyor sonuçta. Evet. Evet arkadaşlar, gezimiz, orman gezimiz burada sona erdi. Dün buradan başlamıştık. Bu kumsaldan başlamıştık. Tekrar o kumsalda bitti. Botumuz bizi bekliyor. Dün ayakkabımı burada giymiştim. Hemen şu ağacın üzerine ayakkabımı giymiştim. Orada tekrar ayakkabımı çıkartıp terliklerimi giyeceğim. Daniel hala gelmedi bu arada. Bekliyorlar galiba. Daniel bekliyor. Rehberimiz. Ben ayakkabımı değiştireceğim. Evet. Bottayız. Bota bindik. Biraz sonra başlayacak yolculuk tekrardan. 2 saat kadar da bu sürecek. 3 saat 10 dakika. 3 saat 40 dakika sürdü orman yürüyüşümüz. Şimdi de bota bindik yine. Botla gideceğiz. En son bota kim biniyor bilin bakalım. Tabii ki Daniel. Daniel is coming. Go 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 go. Okay, I'm waiting. Go. Daniel geçiyor. Be careful. Daniel de yerini aldı. Hemen arkamda Daniel. Evet, yolculuk başlıyor. Yolda görüşürüz yine.